Magdalinaya, angısının içindän edi şeytan kovaladı. O da gidip haber verdi onunnan barabar olannara, aalayannara hem yaş dökennerä. Hem onnar, açan işittilär, ani O diri hem görünmüş, inanmadılar. Bundan sora göründü başka türlü onnarın ikisinä, yolda bir küüyä gidärkana. Onnar da gidip 11-lerinä haber verdilär, ama onnar da inanmadılar. Ondan sora göründü öbürlerin 11-inä, sofrada oturannara, hem onnarın üzlerinä urdu, onnarın inansızlıı için hem ürek çetinnii için, ki onnar Onu dirilmiş gördüktän sora inanmadılar. Hem onnara dedi: Bütün dünneyä gidin, nasaat edin Evangeliyi herbir insana. Kim inanacek hem vaaftiz olacek, o kurtulacek. Ama kim inanmayacek, o kabaatlı olacek. Ve inan edennerä bu nışannar bilä olaceklar: Benim adımnan şeytannarı kovalayaceklar, eni dillerdä lafedeceklär, yılannarı tutaceklar. Herbir öldürücü iş içärsaydılar, onnara zarar olmayacek. Hastalara ellerini koyaceklar, onnar da saa olaceklar. Saabi onnara sölediktän sora gökä yukarı alındı hem Allahın saa tarafında oturdu. Onnar da gidip herbir erdä nasaat edärdilär Saabinin yardımınnan hem sözü kuvetlemäk olan nışannar.